Cardia boiling buigas go le bheas orchar an fhíseán seo le Ciarán Mac Fhearghusa, Óga Yoga. Tá sí an acmhainn tacaíochta don na daoine sin atá ag eagrú Ghrúpaí Súgartha timpeall na tíre. Tá sí mar cuid de Clár Spraoi atá forbar ag Glór na nGael dor teideal féimú Ghrúpaí Súgartha. Agus insa níos an seo, ba Ciarán ag taispeánann conas yoga a dhéanú le leanbh. Sa dara fhíseán seo tá chun díreú ar an tréimhse idir 3 mhí agus bliain d'aois. Is tréimhse seo ina mbíonn anchuid forbartaí ar na scialna luála agus céadfaí. Fálamíonn an leanbh conas a cheann a chunáil an airde ar dús agus sin conas fannacht ina hí. Fálamíonn sé conas lábhacháin agus fálamíonn roinntú conas siúd freisin. Is féidir le yoga ceabhrú leis an leanbh a bheith airach ar an timpeallach na bhfuil siad agus iad ag bog a thart as a stón féin. Cruthíonn sé seo bumclach láidir le bheith ag léim thart, ag domsa agus ag gimmar sport agus iad níos sin. So níos táid chun an banú gréine inmh. So tá límó an límór agam an seo agus tá sé seasamhisteach le haim a fáiste hain. So nuair atá tú rééis seasamhas agus leis an anáilisteach, sin na leanbh sús in air agus b'fhéidir ag lúba siar píosa beag. Leis an anáil amach, tóg de leanbh síos go héitrim ar an talamh. Crum síos, b'fhéidir tickle agus ag sprí le de leanbh. Sin seasta chus jaas siar, Halloween, agus an sin de chus clé siar, a dhéanamh an plank. Agus leis an chéad anáil amach eile, ag rolú síos chun pógéin a thuirta de leanbh. Sin leis an anáil amach, cruch an tón san air. Siúl na cos amach, crach amach de arabal. Sin tóg an cos jaas sús an air agus a rais idir na lábha. Agus a ríist ag sprí le de leanbh ag géirí éanaí a chunáil sásta. Sin tóg an dáchas le chéile, crum síos a ríist, b'fhéidir tuairt suúthracht beag de na lábha, agus leis an anáilisteach, agus an nGael, a chunáil an nGael sábháilte, anáilisteach sús, siar agus a rais ag do chraí. So sin an banú gréine, agus is féile é sinna dhéanamh cúpla uair. Nis is féidir roinnt deasathe 60 dhéanamh freisin. So táim sé chun muchas clé a thógáil siar, tá mé chun an glún a lúba. So tugamm sé cúcholann léach a dó a thugtar seo, so cúcholann dumsa. Tá mé chun an lábh eile hín amach, ag seasamh go láidir, ag brú síos tríd na cos. Sin léach na gréine, nó lún na gréine, sin an lábh sús agus siar. Anáil amach a rais, agus dhéanam éis sin ar an gos eile. So ar dús, cúcholann, lábh amach. Bus na lábha drón na spéire agus ag lúba siar. So in áiríre is féidir tuile brú a chur ar tain más mín leat, so mata do gurí dúlán bhreise is féidir an leanbh a thógáil amach níos fuide amach ó de chorp. Is féidir gograchtaí dhéanamh, ach breathann sé sin ar fad in áiríre ar an áta bhfuil tusa agus an méid dúlán atá wet. Inis táid chun suúthracht a thuirt an leanbh, so rís tá límó an límór an seo chun ceabhrú linn. So ar dús táid chun graime áil ar na cosa agus cearcail dhéanamh go héitrim. So go deas éasca é déanamh cearcail, agus má chearann sé leat is féidir do anála úsáid freisin, so ag anála isteach, agus ag anála amach. An sin ag gathú an tro, isteach, agus ag anála amach. Inis táid chun marseáil nó siúla dhéanamh, so ag tógáil glún amháin isteach go deas éasca, agus an glún eile. So ar an gcuí seo cúpla uair eile isteach, agus amach. Agus is féidir linn an dá glún a thógáil isteach le chéile, agus amach, isteach, agus amach. Inis ag díreú na gus agus tugtar an trabhar seo, so ag trabh na pórca, so ag tógáil na cosa sús i dro an cheann, anáil amach a rais. Agus is féile seo a bheith anmhaith le haid cnábhdruma an fáiste nó an leanbh. Inis bear graim ar na lábha agus ag creath amach na lábha go héasca. Anmhaith agus ag sprí le de leanbh chunaí nó é a chunáil sásta.
Agus an sin tá chun ceorcail íonamh leis na láimhe, so anáil isteach sús, anáil amach síos. Agus síos agus uair eile, anáil mór isteach agus amach. Agus níos is féile an roly-poly, so roly-poly, roly-poly, isteach, isteach, isteach. Roly-poly, roly-poly, amach, amach, amach. Agus is féile leanúnt, le a leanbh ag spraoi ar an gcuí sin mar cheann se leat. Agus inis tá muid chun an meanlíne a thrasnú, agus an ceann seo anmhaith le haghaidh an gcuí sa leanbh, so má tá fáib leis an gcuí ag tacht anuas nó an gcuí an níos nó calic. So le má bhacéin, bhí fáib agan leis an calic agus bhí or é seo íonamh leis gach lá. So ag tógáil an uileann go dtí an glún, so ag dul trasna an chorp a cailte bheith an a séimh an seo. So agus uair eile anáil amach, and then an uileann eile agus an glún eile, anáil amach, anáil isteach ag oscailt an suas, ag corp suas, anáil isteach, agus amach. Agus chun críocha cóir leis an suúthracht is málam san na brainaí báiste íomh. 3 euro. Agus sin é. Tásúlam go bhain sibh soltá sin agus báil an buíochas a ggóil le Ciarán as a inachar don tionscadal seo. Tá teleolalas faoin Clár cumann ar fáil ó Glór na nGael agus ar saomh idirlín